E re le nna ke o dumedise mohi wa Pelo E Ja Serati ka lebitso ke Francina Lesole. Hona jwale re se re na le ntate ka kwano. Ntate dumela. Dumela mme. O phela jwang ntate? Ha monate mme wena o phela jwang? Re teng. Ntate a go itlhalose hanyane fela re utlwana ntate ke ntate mang? Ke Thabantsima. Ntate Thabantsima o tswa ho kae? Ke kopa o itlhalose. Lesotho House. Ntate. O kile wa nyala, o kile wa ba le molekane, o na le bana? Ke ile ka nyala ka ba le molekane but ha sa phe. Ntate. La re tsa ntse ke le mogadi wa ka fela ga ba be di fela. Mogadi wa hao dilemo di kae? 22. Okay ntate. Jwale ke ntho o e lebelletseng Pelo E Ja Serati ka jeno? Ntho ke lebelletseng Pelo E Ja Serati ngwana. Ke go e tlo mfumanela molekane nga ka nna le. Ntate, a ko mo hlalose hanyane ho utlwe. O batla mme ya jwa? A motle. A moholo. A se ya hodimo. Ntate. Bonyane ya ka ba molemo di 50 ya hodimo. Ana le bonyane bana ba kae? Bonyana a le monga ba babedi. Re a tshepa hore mme o re go batletseng yana ka ba mme o ka mo thabelang a moholo ya dilemo di tseno tso di kupileng. Mohi wa Pelo E Ja Serati hona jwale re se re na le mme. Mme dumela. Dumela mme. O phela jwang mme? Hantle o phela jwang mme? Re teng mme. O motle hore. Mme. Mme ke memang o tswa ho kae? Ke mme Nthabiseng Kolobe, ke tswa Hanatala. Mme. O kile wa nyalwa? Pele. Ke ka nyalwa. Mme. Ya ba ntate wa hlokahala. Okay. O lebelletseng Pelo E Ja Serati ha le mo tsatsing la ka jeno o tlile? Ke lebelletse ho tlo fumana molekane. Ya jwang? Ke batla ntate 53 ya ho 60. Hantle ba ke a tseba le motsa ka ha di dumelle hore nka fumana motho a ntseng a sebetsa. A ntseng a le mosebetsing yana ka ntate ka mo lebelle. Ke di tsona fela dintho tse o di lebelletseng ho motho? Ke lebelletse ntate a sa tlo hlaba pelo ya ka. A tlo tshwana. A tlo tshwana hantle, a be monate. Mohi wa Pelo E Ja Serati ena ke nako ya hore mme le ntate ba kopane jwale re tseba ho bona na ditaba tsa bona di tsamaya jwang. Ho Pelo E Ja Serati, get a partner. Dumela mme. Wa phela. Ya phela. Ka lebitso nna ke Thabantsima wa Lesotho House. Jwale ke kopa utlwa bona wena ke mmema wa ho kae? Nna ke mme Nthabiseng Kolobe, ke dula Hanatala. Hanatala. Oh. Jwale taba tsa ka ntse le tshwana ditaba tsa batho ba bang. Atente ke mona ba le ke le ntate ya ntse a batla mme ya nka ka phelang le yena. Jwale a ile mona so le tena nka utlwa hona ebe wena so ka re so bile mo ke se. Ke le wa ntate. Ke bona ka go kopanya ka tsela e tshwanang. Nna ke me a sa le moholo. Ke batla ntate re tlo qoba boqheku ba rona le yena. Mme o le mo di kae? Ke le mo di 51. Ntate o kae? Ke tlo hlokahetsa. Bana? Ke na le bana ba babedi ba bashanyana. Ba bashanyana? Bana o thoma po ha nyalo. Ke bana jwale e taba ka nna ke ipota ka kae. Wa go ba tlalwana ba tseka bo mme wa bo. Ba se ba le ba kae? Ba ba holo bile mo ke kgola o mmona. Wetso?
e mong ke keneng le yena o tlile yena mo a tseba ona o tla wetsa ya ntate ya moholo yo ke a monyane o ja monyane o mme ho na le a moholo he oh ntate jwale ba se ba nyetse ba nyetse ba le babedi ba dula mahabo ya ntate jwale wena o dula le molapeng ke ba ke le mong o le mo ya ntate jwale tabe ka etsa ba bale jwale o na le ha hao le nna ke na le haka re tla shebisana sentse gape oh jalo tse nna ke bulela mokadi wa ka fela ma a mokae o le mo 22 wena o le mo di ke ntate 62 Pero magadi wa hao yena ntse le mokae ntse le ngwana lapeng ke ntse le ngwana lapeng o ntse kena sekolo o sala moholo tshela ka ka baka la bokulo o hlola hlahlogo ba hlatswele le pele ba re tshese ntse ke iphilela le yena fela re le babedi ba o kula bokulo bo jwang ba le bokulo e bo ile ba mo sitisa go ya sekolo mme yena o kae tshele o sa iphomoletse okay ntate jwale mmena ke mme ya etsa mme a ituletseng fela tje ka pao ma ke tuletse fela fela tje ntate tse ke etsa di-piece tse ka tsa ke ka nako nngwe ke tla be ke sebetsa ha motho ka nako nngwe ke itshebetsa ka ho rekisa o mme wa sohai ntate ya o jwale boemong bo jwale ha o so bua sa mabina a pelo ya hao o kgahluwe kapa nna ke tla ke kgahluwe ka nnete goba ke bona motho a moholo ga ke batle bana ba bane bana ba sokodisa lo shapa ba shapa tshele nna ntlente hle ke batla motho ya sala moholo ntate bana ba ba banyana ba sokodisa bila ntlente le ke na lla ke ya o mohlomong ke motho tla no be le mokgotsi ka le ke na lla ke ya o fumana batho ba banyana ke tshebe na ke a bona o mme a moholo ya a ka bolokang ditaelo nna ke mme a moholo wena o etsang ntate itse fela wa re ditse fela ga re babedi tshele ya nna ka sebetsa fela jwale ana tjena ba se ke le phomolo ga ke di le mosaka di a dimela wa nka ba phomolo ntate jwale ba ga ha ba tlo tla ba o lata mona jwale ba lo lwantsha ha ba o ile o lo nna kwa a ke re ke ntse ke re ke kene ka mo le mora wa ka a mfeleditse a tsebana ke a kae na ke tlo batla e le go tabe ke tabe ile ya ka la dula fatshe la e bua re dutse fatshe gobane bana bedi ba ntse ba tsamaya ba le babedi fela eno e mong o la ba sa tla dino bona tla ka mona ka haholo jwale a ba sa ka tsamaya ba tseba
ke a utlwa ka go kgathetse matla bashanyana ba tshepala jeo ba jwe ka nako ngwe ba tla mona ba tsuwa matakwana ba nwa jwala mona jwe ha ba takuwe mona ba go lata ma ile ba la matala go finyana mo le bosiu ba ka ke ena wa utlwa no batla motho wa gole no batla motho wa gole cha le wa gole le te wa sukuzo ba le teng motho wa gole goma ke motho wa bo koting a utlwa go ga a tshakela go ma ke ditshenyelo jwale wa ntho wa matela mona tšhe motho a go finyana jwale ka wena jalo o no re etsewang go tloga jwale tše kapa tšea o itse ka tla bua mo re leng babedi nna ke thabela a le mona o tšea o kwa o kgotsofetse le nna tšhe ga ko sheba tšea ke utlwa ke kgotsofetse jale ditaba tsa gona jale se re tla iqetelela mo e leng babedi ya fela ga kgotsofetse re tla iqetela mo re leng babedi na se re tla tsamaya ka dibua tsele ba Tagida. Ke bona ka ditaba tsa bona boholo ba tsona se re tla bua ka tsebe bona ka nqa ile nngwe re tla di bua taxi fela ha o mme a mahlapa mahlapa a hlaka mabaka e ka go bohale bona bo o jalo nna ke matric o tsho fela bohale a ke re bohlaga ha mabaka a le teng ga gona motho a ka ba sa ntsa proma fela jalo o mme a metswalle kapa ke phela ke le moo Shaka ta bua wa hle ke na le potso tse ngata ke batla o di botsa batla ai ke tla go botsa mo le nna le okay bona le nako e kae wa kwa le mo le kana wa ke na le 10 years fela o ka kapa le tonela ntho la go hlolwa di a bona ke bokganni ke bokganni le bohlolwa ko no o tinile ke bona o khandetse ha tsana se ke hlena se ke tinile ya ke tsebe na mahlo a ka mphalwa ha ko sheba ke bona motho ya ka o tla dula nnete ke tla bula nnete wena o motho a metswala ke re ke wa kena ke kena ke re ke Roma ya ntate na yo tswe le apostol no way yo tla ndumelo ya Roma ke la o tira o ya tu ke re ke ya ha ke bona se le batho ba le ka o qetela se re tla tsamaya tola o qetela fela he postole mo ntse ke hanyana postole yo ha ke mo postola fela hona le ntho e ke kopetsa ke tla o hlalosetsa
fela ha kutlwe ka ke tlo imelwa ba e sentse le ke le sentse ke le ntho ke le pela ya ntate kgale wa ntate jalo o mme a thabela ntho o mahleng ke ana ehlile wana ke re ke ana wena ha ho kuwa thetse le ka leleme la hao fela ke ne ke bo fitlhele fela a se ntho ke e ratang e jele wena o nwa o boele dipotong ha jwang fa ke a bona ba mofuta ona bir ke na bir tjhe ka ntle ngwe nkabe nna ke bone bomme ba jwa le jese banwa ka go fela a o jwa ke re nna ke nne ho nwa bana ba banyana ha ke ba banyana jwale ha se mo mo etala ntho ha o so bonile ke go ba taba hlanyana motswala masaka mo ho letse teng o letse ke holetse baka o ta bo tlase kwa sa golo jela matela mo ditseng ke lenyalo le ho to batla bophelo hai ha ona dipisio jwale mo wa di fumana ka hohle asema le mazino di dimela di teng jela ha o bona ha o sa sebetse ke sa sebetse ka phela ba ka sana ntse phela ka yo ha o sa sebetsa ke go ntsoja ntsoga bala o dira ka ha se mo tla ga nne o bo tuta o banna ka ta ikgolo ka monna sa sebetse mpa teng o bua nnete bophelo bona ke tšhelete o tšhelete ke sila ga ona jwale o tla bolo bata ntate o tla bolo bata ba na le tšhelete mpa ke re wena ntse o na le o phedisang ajo teng wa bolela sekolong se bana ba kae ba ile famseng ntse itshwane ya lena jwale bana ba bang ba ka entela magadio ke eno fela ga sala le mojalo wa mosadi wa pele o na tsamaya le mmae ba hlokolla South Africa bona ga bo bona o tswe nna ke na le lemo tse 14 bile ke le mo ke bile ke le mo di ngata ga ba
lefatsheng ke latla ka sotle kana ka talle batetse ha le ba alle batetse ya da so phela tena mang botle bo ke bo fumana o le bona se ke sitwa ho etsa bona Mohi wa Pelo E Ja Serati ha jwale re na le ntate re tlo utlwa hore na ditaba tsa bona di tsamaile jwang ntate ho jwang mme taba tsa ka di tsamaile hantle ha o tsamaile hantle ke ha di tsamaile jwang re dumellane le mme o tlile o kgahlwe ke mme ke mo kgahlile ha lo ke bone ke motho a sa le moholo motho a ka kgona ho boloka ditaelo ke yona ntho eo kgahlileng haholo kae ke yona ntho e kgahlileng okay ha ona ditlholo tse ding tse o kopanang tse o utlwa o tla kopana le tsona tseleng ha di yo bane ha o na le bana ba babedi ba bashanyana ba se ba inyaletse ba itulela mo se ba itulela teng pele ha le tjena bo itulela le mo ya le se le o na ka ta shebisa la ona jo ka etsa ba nna ntse ke itulela moradi wa ka ya le ke dimela o ka tla dame a hore re buisana ka mokgwa a ya ho ntate e se ntate a ya ho mme ntate ya ya ho ntate e se ngwana o utlwa ka ha o ka ya ho yena o tla ba o nyala o tla ba nyala oho a tshitseno le se le tla di buisana le babedi empa re le la ka letsa Katleho le Mahlonono ke bona ka tla ba jwala ntate ke a leboha ha fela ka seboposo se ke mona ka sona ntate ke bona ke mme ya khona ho laolela okay ntate ga leboha ntate Mohi wa Pelo E Ja Serati jwalo ka ha re se re buile le ntate hona jwale ke nako ya hore re bue le mme Nthabiseng ho jwang mme ditaba tsa hao bone di tsamaile jwang le ntate di tsamaile hantle ka nnete mme ha di tsamaile hantle ke ha di tsamaile jwang ke ntate mo ene tse ke matla o kgahlwe ke eng ka yena hore ke a utlwa hore na ke kgahlwe ke tsela eo a behang taba tsa hae ka yona wa itlhakisa gore o dula hlakile ka nnete le dipotso tsa hae ke dipotso tse batla motho a ingwae jwale o tla hlolo ingwaya kgotsofetse ke mosebetsi wa Pelo E Ja Serati ba o batletse motho o hlileng o no mo batla ke kgotsofetse la ha ke sokotse ke nkile nako ke sokotse fela he ke a leboha ke qeteletse ke fumana motho ne ke mo hloka ke a leboha Pelo E Ja Serati ho ja batho ba tshaba o tla mona ka boya ka go motho a itlontlolola empa he motho a tsebana o botla go mona go bana mo batla a ka nnete nna ke thabile ha le kgotsofetse le babedi mme ke le lakaletsa Katleho le Mahlonono e se ka taba tsa lona di ka hlatsa tswela pele ho tloa mona ya hole mme dia hole ka nnete ke hore di hle di hole Mohi ho bile jwale se sena ka jeno lenanong la Pelo E Ja Serati ntse go hopola hele wena mo nyetleng wa go batela lenanong lena ka go tshwa ka mohala kapa wa tla LNBS kapa wa ya Facebook page ya rona gore re tlo batlela lerato la pelo ya hao mme ntse hopola nanona le bateng sonta se le se seng ka hora ya borobong bosiu mme le phetho hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong mme le boetse le phetho hape ka sonta ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30 motsheare ke re ba file mona pula ra ha re kopana nako e tlang ho Pelo E Ja Serati get support na